Inshuti, bareke, bareke, bareke bakubone nk'ikigugu. Nubareka akakubona nk'ikigugu, bo bazokwibona ko baciye ubwenge. Iyerekane nk'aho ataco uzi, bishimire ko wewe ataco uzi, nabo bishimire ko ari abanyabwenge. Wewe ubireke bibe uko, gushika wa munsi bazobona ko ubarenze, ataco bari imbere yabo. Iruka no gukora ivyawe, urabe uko witeza imbere kurushaho. Wewe ubareke babe mu kwerekana buri kimwe bagezeko, wewe ugire uko ushoboye kose imbere uhishe iterambere ryawe, ukore utere imbere cane mw'ibanga. Bareke, bareke biyemere, wewe uce bugufi, gushika umunsi bazobona ko ataco biyemeranye, ata nico biyemerana, ahubwo wewe ufise ico ucanye bugufi. Iyerekane nk'uwa nyuma naho waba uri uwa mbere, kuko ntabwo wewe uri mw'ihiganwa, ahubwo uriko urakora kugira ngo witeze imbere. Ntukerekane ivyo ufise vyose, ahubwo raba ivyo abandi berekana, vya bindi berekana ko bafise, hama wewe wiyerekane nk'uwuri hasi, werekane cane ko uri hasi yabo. Ico gihe niho bazokwereka akagaye kose bagufiseko, urwanko bagufitiye, kuko nibamara kumenya ko ubarenze hoho, bazoca batangura kureka ko bagukunda. Rero muri ca gihe uzokwerekana ko uri hasi cane, nico gihe co kumenya abantu, umenye: mbega uyu muntu ninde kuri jewe? Uyu muntu amfata gute? Uyu muntu tubanye gute? Nimba wumvise amajambo nkubwiye, kanda subscribe canke follow aho unsanze hose. Bye, 36 sinzi.